Polki w Wielkiej Brytanii rodzą więcej dzieci. Taka informacja obiegła Polskę Ludową. Z przeprowadzonych badań wynika, że wskaźnik dzietności wśród naszych rodaków na wyspach wynosi 2,1, gdy tymczasem w Polsce Ludowej 1,3. Innymi słowy, Polki w Anglii wyrabiają 160% normy demograficznej. Jest to jednak dywersja, która spotkała się z należytą oceną postępowej opinii Polski Ludowej. Masy robotnicze dobrze wiedzą, że kryje się za tym nienawiść do partii i ogromnego dobrodziejstwa ZUS-owo-podatkowego, jakie przyniosła nam epoka tuskowska. Ale nie ma sory, że taki klimat. Rząd Ludowy wciąż ma 38 milionów zakładników, których nie zawaha się wykorzystać. By żyło się lepiej. By żyło się lepiej wszystkim.